netwayaz, seki mo pe aprann de lapolis de lanvironnman, e ki larivier inn fini netwaye par enn konpagni prive ki finn kontrakte par sa konpagni ki responsab pou deversman de lwil lour dan larivier. E donk, pena okenn risk de polision e osi finn servi li enn fixed penalty notice de 25 000 roupi e osi le minister de lanvironnman finn inpoz bann kondision pou ki li netwaye, li finn fer deza. E ena enn monitoring ki pe fer tou kotidiennman. Se la responsabilite de sak konpagni pou asire ki pena bann insidan parey. Alor, si nou kone ena bann defektiozite dan nou bann plant, bann ekipman, nou bizin fer de sort ki nou amenn bann reparasion pou evit bann deversman delwil lour. Alor, lapolision, li enn menas pou lanatir, lafaune marine e ot. Donk, bizin pran tou prekosion.